Orsamentu ha'u, antes ha'u ko'alia sala, orsamentu ha'u hanoin la boot. Orsamentu ne'e 100 mil, hanesan ne'e. Sei la'o tuir be kompeténsia prezidente autoridade nian, atu bele deside lalais. I ha'u bele informa katak tempu badak, ita sei halo lansamentu, formaliza, ita hatete katak foin daudaun ne'e governu la hasai de'it povu, soe ba iha sorin, depois husik hanesan ne'e lae. Sei to'o sei mai, i ha'u mós, iha média ne'e, atu aproveita. Maun-alin sira, Oekusi-oan sira ne'ebé ke hela iha merkadu sorin, seidauk sai husi fatin ne'ebé ke tenke ser hamamuk, tenke sai. Ita labele, ita Oekusi tenke ser respeita malu, ita rona governu nia planu atu halo saida, ita tenke halo. I ha'u hanoin dia 5 mak ita foin lansamentu. Ha'u ho ha'u-nia kolega diretór rejionál Terras Propriedade, dentro do semana fulan kotuk to'o semana kotuk, ha'u sei kontinua asina rekompensasaun ba maun-alin sira ne'ebé uluk afetadu, tantu husi projetu sira uluk anteriór to'o agora mós.